Amigos, hoy es 21 de marzo en la ciudad de Mérida. Nos encontramos en el Palacio de la Música celebrando en la intimidad a la que nos obligue la contingencia el Día del Trovador Yucateco. Festividad que fue creada el 21 de marzo de 1977 por el ilustre trovador Juan Magaña, cuyas cenizas se reposan en el monumento a los creadores de la canción yucateca. En 2020 también estamos celebrando los 140 años de la trova yucateca. De modo que en esta ocasión vamos a ofrecerles una antología de canciones que van de Cirilo Preve Chancil, el padre de la canción yucateca, hasta Armando Manzanero, nuestro representante más notable en el siglo XXI. Para interpretar esas canciones contamos con un dueto de excelencia: Ricardo Jiménez y Rodolfo Santos, que en 2020 celebran 30 años de trayectoria artística. El dueto es la forma tradicional con que se cantaban las canciones yucatecas hasta que en la década del 40 entraron los tríos. De modo que a nombre del gobierno del estado, a través de su Secretaría de la Cultura y las Artes, bienvenidos a esta antología de la trova yucateca. La primera canción yucateca se escribe en el año de 1880. La letra es del dramaturgo José Peón Contreras y la música del padre de nuestra trova, Cirilo Vaqueiro Preve. Está escrita en dos géneros: canción, que tiene su antecedente en la romanza italiana, y habanera, que es un género que nos llegó de la isla de Cuba. Escuchemos con Ricardo y Rodolfo, el tema Despedida. Despierta, luz de mis ojos, que aquí está tu trovador y que viene a despedirse, niña, que te guarde Dios. Despierta, luz de mis ojos, que aquí está tu trovador y que viene a despedirse, niña, que te guarde Dios. Qué triste estarás mañana y qué triste estaré yo. Mañana cuando amanezca, cuando se levante el sol, qué tristes los pensamientos, qué triste del arpa el sol, qué triste el alma del hombre que hoy viene a decirte adiós. Adiós, bien mío, mi dulce bien. Adiós, no llores, que de volver. Adiós, que solo que yo me muera, no más mi vida no volveré. Adiós, que solo que yo me muera, no más mi vida no volveré. Adiós, que solo que yo me muera, no más mi vida no volveré. Hace 100 años, en julio de 1920, Ricardo Palmerín compuso el primer bambuco yucateco,
llamado El Rosal Enfermo, con letra de un poeta canario que para entonces se había muerto, Lázaro Sánchez Pinto. El bambuco yucateco no tiene ninguna diferencia musical con el bambuco de la región de Antioquia, Colombia. La diferencia entre nuestro bambuco y el colombiano es en la estructura literaria y en su temática. El bambuco colombiano se escribe generalmente en octosílabos y su carácter es bucólico, costumbrista. En cambio, el bambuco yucateco se escribe en versos de arte mayor, en decasílabos, dodecasílabos, y su temática es exclusivamente el amor. Vamos a escuchar con Ricardo y Rodolfo El Rosal Enfermo. Junto al pie del muro donde se sentaba cuando me esperaba, había un rosal enfermo que no daba flores, pero que adornaba con verdes colores, pero que adornaba con verdes colores el blanco mural, el blanco mural. Y entre tantas flores fue su preferido aquel rosal triste que a fuerza de cuido le dio nueva vida, le hizo renacer, y el rosal enfermo pagó sus favores, cubriendo la tapia de amarillas flores, flores de tristeza, algo de su ser. Mas se fue muy lejos y dejó mi amada tristes en las flores, la casa cerrada, con su ausencia todo dejó de existir, y el rosal enfermo faltó de cariño, lo mismo que un niño se dejó morir, lo mismo que un niño se dejó morir. Oh mi bien amada, oh mi virgencita, porque sea tu vista todo resucita, si tu ausencia mata, te ausentas así, y el rosal enfermo murió de no verte. Tu ausencia y olvido causaron su muerte, lo mismo me pasa hoy a mí. La danza yucateca es un género musical que guarda gran similitud con la habanera cubana. Su diferencia está en su aliento. La habanera es festiva y la danza yucateca es nostálgica,
evocativa. Una de las grandes danzas del repertorio nuestro se escribe en el año de 1923 con versos de Luis Rosado Vega y música de Ricardo Palmerín. Lleva por nombre Peregrina. La escuchamos con Ricardo y Rodolfo. Y mejillas encendidas de arrebol, mujercita de los labios purpurinos y radiante cabellera como el sol. Peregrina, que dejaste tus lugares, los abetos y la nieve virginal, y viniste a refugiarte a mis palmares, bajo el cielo de mi tierra tropical. Las canoras, avecillas de mis prados, por cantarte dan sus trinos y te ven, y las flores de nectarios perfumados te acarician y te besan en los labios y en la sien. Cuando dejes mis palmares y mi sierra, peregrina del semblante encantador, no te olvides, peregrina, no te olvides de mi tierra tropical, no te olvides de mi amor, jamás te olvides, no te olvides de mi amor. La trova yucateca surge en los evocativos parques de la ciudad de Mérida, desde fines del siglo XIX. Por ejemplo, Chancil y Peón Contreras solían reunirse en el Parque de San Juan para hacer sus canciones. En el Parque Hidalgo únicamente trovaba don Ricardo Palmerín, y en una banca contigua suya hacían sus poemas Ricardo López Méndez, José Esquivel Pren y otros más. Y en el Parque de Santa Lucía, a partir de la década de los 20, se reunían Guti Cárdenas, Hermilo Padrón López y Chalín Cámara. Y ahí
en el mes de mayo de 1924, Guti compone su primera canción con versos de Hermilo Padrón López. Se trata de Rayito de Sol, que nos interpretan Ricardo y Rodolfo. Un rayito de sol por la mañana filtra sus oros por la enredadera, se quiebra en el cristal de tu ventana y matiza tu hermosa cabellera. Un rayito de sol por la mañana, mi alma que vive errante y soñadora, siguiendo en pos de una visión lejana. Llámase época de oro de la canción yucateca al periodo que arranca en el año de 1920 con las obras de tres grandes personajes. Ricardo Palmerín, nacido en Tecash en el año de 1887, Guti Cárdenas, nacido en Mérida en el año de 1905, y Pepe Domínguez, nacido en Tzitzantún en el año de 1900. Precisamente de Pepe Domínguez es la siguiente canción que nos interpretarán Ricardo y Rodolfo. Fue compuesta en el año de 1928 en dos géneros compuestos, la clave bolero con versos del poeta Manuel Díaz Maza. Lleva por título El pájaro azul. Tengo un pájaro azul dentro del alma, un pájaro que canta y que solloza, y que en mis noches de infinita calma es como una esperanza milagrosa. Tengo un pájaro azul dentro del alma.
mas no te asombres. Fue mi anhelo más grande cuando niño. Hoy se ha vuelto dolor, ya que soy hombre. Ese pájaro azul, ese pájaro azul, ese cariño. Muchas veces nos han preguntado si todas las canciones yucatecas se escribieron en Mérida o en Yucatán. No, algunas se escribieron en la Ciudad de México. Y aquí vale la pena recordarles que en el año de 1921, cuando se celebraba en la capital del país el centenario de la independencia de México, Felipe Carrillo Puerto, que entonces era presidente de la Liga Socialista del Sureste, envió a un grupo de trovadores a participar en estas festividades, en las que destacó desde luego Ricardo Palmerín. Es el momento en el que llega a la Ciudad de México la recién creada canción yucateca. Vamos a escuchar a continuación una canción hecha en la Ciudad de México por Ricardo López Méndez, distinguido poeta nacido en Izamal en 1903, y Guti Cárdenas, que nació en Mérida en 1905. Se trata del bolero Quisiera, en las voces y guitarras de Ricardo y Rodolfo. Quisiera preguntar a la distancia si tienes para mí un pensamiento, si mi nombre se envuelve en la fragancia inolvidable y dulce de tu aliento. Preguntar a los ocasos si aún es tu corazón nido vacío para poder soñar entre tus brazos y allí en tu corazón. Dejaré el mío. Quisiera preguntar a los ocasos si aún es tu corazón nido vacío para poder soñar entre tus brazos y allí en tu corazón, dejaré el mío. Entre los compositores yucatecos que produjeron sus canciones en la Ciudad de México
se encuentra Huelo Rivas, cuyo nombre de pila fue Manuel Rivas Ávila. En el año de 1937, siendo solista de la orquesta del Jibarito Hernández, compone esta canción en el género de bolero son. Se trata de Quisiera ser golondrina. Vamos a escucharla en las voces de Ricardo y Rodolfo. Quisiera ser golondrina para llevarte mis dulces trinos bajo el alféizar de tu ventana. Quisiera ser el rayito de sol que besa tu blanca frente casta y serena por la mañana. Quisiera ser una fuente límpida y clara que acariciara tu hermoso cuerpo de rosa y najar. Y quisiera ser la flor que tú fueras a cortar para tus divinas manos poder besar. Quisiera ser golondrina para poderte arrullar. Quisiera ser el rayito de sol que besa tu blanca faz. Quisiera ser golondrina para poderte arrullar. Quisiera ser el rayito de sol que besa tu blanca faz. A fines de 1949 se funda en Mérida la Sociedad Artística Ricardo Palmerín con el objeto de preservar la obra de los grandes creadores yucatecos como Palmerín, Pepe Domínguez, Guti Cárdenas y propiciar entre los asociados la creación de canciones al estilo tradicional. De las primeras canciones compuestas en la Palmerín está Anhelos del Alma, hecha por los socios Manuel Montes de Oca en la letra y Manuel López Barbeito en la música. Escuchemos Anhelos del Alma en la voz de Ricardo y Rodolfo. Yo no sé lo que tienen tus ojos, que cuando me miran me llenan de luz. Yo no sé lo que tienen tus brazos, cuando a mí se extienden abiertos en cruz. Yo no sé lo que tienen tus manos, cuando me acarician con suave temblor. Yo no sé lo que tiene tu boca que besa sedienta de amor. Solo sé que tu boca y tus manos, tus ojos bonitos, tus brazos en cruz, son anhelos del alma infinito que llenan mi vida de espléndida luz. Tus ojos bonitos, tus brazos en cruz, son anhelos del alma infinito que llenan mi vida de espléndida luz. Si en la época de oro de la canción yucateca que inicia en 1920, los tres grandes fueron Palmerín, Guti Cárdenas y Pepe Domínguez,
En la era de la Sociedad Artística Ricardo Palmerín, que se inicia en 1950, los tres grandes compositores son Pastor Cervera, Juan Acereto y Coqui Navarro. Juan Acereto Manzanilla, en el año de 1954, escribe la clave Ojitos Negros o Tus Ojitos Negros, que escuchamos en las voces y guitarras de Ricardo y Rodolfo. Ojitos negros, sentir en el fondo de mi alma, perder poco a poco la calma en el divino abismo de tu mirada. Que la vida se me acaba, comprende que me mata la desesperanza y dale de una vez a mis ensueños toda la inmensa dicha que guardas en tu mirada, toda la inmensa dicha que guardas en tu mirada. En el año de 1958, el joven compositor progreseño Enrique Coqui Navarro compone en el seno de la Sociedad Palmerín el bolero Despierta Paloma. Vamos a escuchársela a Ricardo y Rodolfo. Despierta, paloma de mis amores, rompe el milagro que hay en la calma de tus ensueños. Deja un momento sentir en mi alma la inmensa dicha de que comprendes mis sentimientos. Despierta, paloma de mis amores, y guardarás en el pensamiento inspiraciones de lo que canto, de lo que siento, de lo que anhelo con mis canciones, de lo que quiero, de lo que imploro, de lo que sufro porque te adoro, porque no puedo, paloma mía, vivir sin ti. Despierta, paloma de mis amores, y guardarás en el pensamiento inspiraciones de lo que canto, de lo que siento,
de lo que anhelo con mis canciones, de lo que quiero, de lo que imploro, de lo que sufro porque te adoro, porque no puedo, paloma mía, vivir sin ti. El más importante compositor surgido en el seno de la Sociedad Artística Ricardo Palmerín, sin lugar a dudas, es Pastor Cervera, a quienes muchos tratadistas han llegado a equiparar por la calidad y estructura de sus canciones al mismo nivel de las de Palmerín, Guti y Pepe Domínguez. De Pastor Cervera vamos a escuchar este Bambuco, escrito en el año de 1958, En tus ojos, con Ricardo y Rodolfo. En tus ojos hay fulgores divinos, encantos purpurinos, hay tersura de pétalos en flor. Y yo le pido a tus ojos me miren, a tus labios, que al besarme suspiren, a tus manos, que mitiguen el fuego. fuego de mi amor. Lejos de conquistar tanta grandeza, el hielo de tu desdén va marchitando. El encanto azul de tus ternezas que en mis sueños va bordando la dicha en mi corazón. Virgencita, ven y con tus manos, con tus labios y tus ojos, ponle fin a mi dolor. Lejos de conquistar tanta grandeza, el hielo de tu desdén va marchitando. El encanto azul de tus ternezas que en mis sueños va bordando la dicha en mi corazón. Virgencita, ven y con tus manos, con tus labios y tus ojos, ponle fin a mi dolor. La trascendencia de la canción yucateca, surgida en el siglo XIX y con valores claros en el siglo XXI, se debe a la calidad de sus letras, escritas por los más grandes poetas nuestros y de otras latitudes, y también porque se sustenta en una diversidad de géneros musicales. Vamos a recordar la cronología en la que van apareciendo estos géneros. En 1880 aparece la canción habanera con Despedida. En 1895 la guaracha costumbrista con La Mestiza. En el año de 1908 La Clave con La Noche Llegó. En 1918 el bolero con Madrigal. En 1920 el bambuco, El Rosal Enfermo, que escuchamos hace un momento. En 1923 La Danza con Peregrina. En 1928 la clave bolero con El Pájaro Azul. En 1929 la clave jarana, Aires del Mayab. En 1931 la evocación maya con Yucalpetén y El Caminante del Mayab. Y en 1960 el joropo yucateco con Gota a Gota. Un compositor que ha sido considerado como el cronista de la trova yucateca es Luis Espinosa Alcalá. Del vamos a escuchar la clave bolero Guitarrita Yucateca, compuesta en el año de 1960.
Bajó del cielo una estrella y se prendió en mi guitarra. Era el alma de un bohemio que cantó a las meridanas. Era Guti el trovador que desde el cielo bajó y le dio a mi guitarrita un beso de inspiración. Guitarrita yucateca, novia de aquel trovador, deja que yo te acaricie mientras canto mi canción. Guitarrita yucateca, tienes forma de mujer, tienes alma de bohemia, por eso sabes querer. Guitarrita yucateca, novia de aquel trovador, deja que yo te acaricie mientras canto mi canción. Guitarrita yucateca, tienes forma de mujer, tienes alma de bohemia, por eso sabes querer. Antes de pasar al último número de nuestro concierto, queremos recordar las principales acciones que se han llevado a cabo para preservar nuestra trova yucateca. En 1942 se funda la Orquesta Típica Yucalpetén. En 1949 se crea la Sociedad Artística Ricardo Palmerín. En 1962 se inaugura el monumento a los creadores de la canción yucateca. En 1965 nos corresponde crear las serenatas yucatecas del Parque de Santa Lucía. En 1977 se instituye el Día del Trovador Yucateco. En 1978 se crea el Museo de la Canción Yucateca. En 1987 se crea la Asociación de Amigos de la Trova Yucateca. En el año de 2002 se funda el Centro de Investigaciones Musicales Jerónimo Vaqueiro Foster. En 2010 se edita el Diccionario de la Canción Popular Yucatán, de la cual soy el autor. Y en el año de 2016 el Congreso del Estado declara a la trova yucateca Patrimonio Cultural Intangible de Yucatán. Nada mejor para concluir nuestro concierto que escuchar una canción del enorme Armando Manzanero. Somos novios, en la voz de Ricardo y Rodolfo. Somos novios
pues los dos sentimos mutuo amor profundo. Y con eso ya ganamos lo más grande de este mundo. Nos amamos, nos besamos como novios, nos deseamos y hasta veces, sin motivo y sin razón, nos enojamos. Somos novios, mantenemos un cariño limpio y puro. Como todos, procuramos el momento más oscuro para hablarnos, para darnos el más dulce de los besos, recordar de qué color son los cerezos, sin hacer más comentarios. Somos novios, siempre novios. somos novios. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024.